Hi everyone and welcome back. We're about to head into episode 12 of My Engineer. But before we do that, just a heads up, I now have a Discord. I will leave a link in the description box below. It's free to use, you can just click the link, head on over there. You can talk to people from all over the world about your favourite BLs, maybe if you like K-pop, maybe something that isn't BL, if you like something else, and just generally to chat and get to know people. If you don't want to communicate here on YouTube, then feel free to click the link. Now, with this episode, last episode, Ram, was it? I should say Lam, because they seem to say it a bit different, but Ram's home life seems to be in tatters. He kind of ran away and had no one that he truly could talk to unless it was King. We also had Boss and Mech commit to a relationship. They kissed. We've actually had our first full lip lock kiss, and it was those two. So I'm interested to see where this episode is going to go. I have no clue how Ram is going to deal with the family situation. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And if you want full reactions to this and other programs that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. The dogs, yeah. What did you expect with your twin nephews coming over? Okay, so they're all together. Where's the doctor? And now we all meet again. นี่พี่ฟองนะพี่ฟองนี่พี่ทาราเป็นลูกพี่น้องผมเองเฮ้ยผมเอาวันนี้สตรอเบอรี่ช็อตเค้กครับแล้วมึงเอาวันไหนอ่ะโอ้อร่อยอ่ะไหนเอามากินบ้างดิตักเองดิได้รู้เงี้ยผมเอาเจ้าคัพเค้กมาเล่นด้วยดีกว่าคัพเค้กนี่Well, actually, my sister has a dog called Cupcake, and I have the brother Muffin. Yeah, he likes lizards. I like lizards. The way he slapped his hand. พี่ฮาแล้วพี่รู้จักพี่ฟองเขาได้ไงอ่ะ Seriously, they didn't do the background noise. จำได้พี่ There's so many couples right now. ไม่คิดเบื่อแล้วอ่ะมาเล่นอะไรสนุกกันไหมเฮ้ยมึงนั่นไงพี่สลักกับพี่เป้าตุงอ่ะ Oh, these three. หลังจะรอบส่วนแล้วมึงถ่ายปักเป้ดีกว่าแต่น้าสองคนไม่ได้หอมแก้มกันนะ She won't care. อีกแบบนึงเชื่อพี่ Yeah, he knows his mother better. มึงเห็นใช่ปะที่เขาเอาไปกันไปกันมาไม่ยอมออกจากกันเลยแกใช่เขาส่งจูบด้วยอ่ะ Bon, it's okay. He's not interested ขอ in ดูอา him. การแม่พี่ก่อนนะถ้าการหายดีพี่ถึงจะไปได้ ไม่ต้องห่วง Oh. Okay. There's a lot of bike riding in this show. Oh, come on, Bon. วันนี้กูเป็นเด็กดีมาทั้งวันแล้วอะมึงบอกกูได้ยังว่าใครคือจูบแรกของมึง Oh, he wants to know that. I forgot about that. มึงไม่ต้องก็ตอนที่กูเล่นพ่อแม่ลูกกับน้องดาวอะน้องดาวให้กูเป็นพ่อส่วนเจเน็ตอะเป็นแม่ Well, he is innocent. น้องดาวให้กู See, they eventually got to the hospital. I just hope nothing bad will happen to the mum. Well, he did like him at one point. ที่เดือนเป็นแฟนกับผมคุณพอไปพูดเรื่องนี้แล้วไปเยี่ยมแม่คุณดีกว่า You say that and then you keep mentioning it. ว่าแต่คุณลูกคนเล็กป่ะครับใช่ทำไมอ่ะ You can tell he's the youngest.
Touch yourself? กัดลิ้นอ่ะ Oh. เรียบเกมหน่อยไม่รู้เลือดไหลวะเฮ้ยหาย Oh, look. ไม่อะกูมีเรื่องต้องไปทำต่อ เฮ้ยกูยังมันสวีทกันเลยจะรีบไปไหนเนี่ย จริงๆมึงไม่ต้องมาช่วยกูแก้บนก็ได้นะเว้ยกูเป็นคนขอเอง แก้เองนักเลงพอเว้ย ไม่เป็นไร กูก็บ่นเรื่องความรักเหมือนกัน ตอนนี้ก็สมหวังแล้ว Okay. เครียดเรื่องพ่ออยู่ Yeah, don't drop that on him. เอานะมึง มันไม่มีชีวิตใครสมบูรณ์แบบหรอก Yeah, but it's still hard what he's going through. ขอบคุณนะ Maybe there is a moment between them. You can't tell with King. ไม่เป็นไร อ้าวฟ้อง We never see ไหนบอ his กว่าวันนี้มีนัดกับลูก siblings น้องเที่ยวกันไม่ around ใช่เหรอลูก with the mother and him. แต่ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมา แหมแม่มีลูกตั้ง3 คนแล้ว Okay, so they do เขา come. แวะ We เวียน just หาแม่ตลอด don't have them all คง together. ไม่ต้องคิดมากนะลูก สรุปว่าเนื้องอกที่พบเป็นแค่ซีสครับ Now talk to him in private. Go on from. แม่ครับเดี๋ยวฟ้อง Mm-hmm. มานะครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ เมื่อกี้ผมคุยกับแม่ผมแล้วนะเรื่องไปค่ายอ่ะ พอการแม่ผมดีขึ้น ผมก็น่าจะไปได้ ผมหมายความว่า No, you ไม่ meant มีเพื่อน that the first ถ้าพี่หมอ time. ไปด้วยก็คงจะดี Friend. งั้นถ้าผมไปได้ผมจะรีบบอกนะ Oh. Yeah, I don't think so. No hospital, not to check there was a concussion, you know, other things like that. Ah, his nails. นี่ครับเป็น มึงตื่นเต้นป่ะ ตื่นเต้นดิ So, are they going to ไม่ leave ได้ผมไป without ค่ายนะ เขาได้ไปกับมึงอ่ะ King and Ram, or are they going to wait for them? You haven't left yet. Why are you so excited? นี่เนี่ยไปถึงก็คงบ่ายๆแล้ว พวกเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยไป I wonder how early they are leaving. เราจะไปปลูกป่ากัน ส่วนวันสุดท้ายเราจะไปกางเต็นท์ตอนกลางคืนกันสุดยอด อ๋อ เมื่อคืนหัวกูโดน มุมโต๊ะ You know the doctor's there, right? มาพร้อมกันด้วย เมื่อคืนไปอยู่ด้วยกันมาเหรอ กูเพิ่งเจอมันหน้ามองเมื่อกี้ เฮ้ยใช่เหรอ Mhm. Somebody Nick. Terrible liars. วิวโคตรสวยเลยอะ Okay, come on. Most people have ส done วยเลย this. วะ นี่ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย มีแต่ตึก พวกกูไม่เคยมาแถวเนี้ย เป็นไรเป็นเนี่ย Motion sickness. แต่ไม่เป็นไร ดีขึ้นไหมครับ มันดีขึ้นนะ It's also interesting how all of their relationships are so different and how they communicate with one another. ไม่ไหวแล้วเว้ย นี่เองไปแล้วของมึงเนี่ย กูจะไม่ทนแล้ว อยู่ตรงนี้ไม่แต่ผู้ชายสวีทกันทีนี้ไทยอย่างกูไม่มีที่ยืนแล้ว กูจะไปจัดบอลลูกเฮ้ยปล่อยกูกูทำไมมึงไม่ต้องห้ามกู กูไม่ได้ห้ามมึง แต่รอให้รถหยุดก่อน เฮ้ย มึงจะทำอะไรเนี่ย กูจะไปตั้ง relationship ใน Facebook อะว่าคบกับมึงแล้ว มึงจะแกล้งอะไรกูมาเนี่ย No, he means ไม่ it. ได้แกล้ง กูจริงจัง จริงจังอะไรวะ
I know there's certain things, insecurities that Bond has. แต่ถ้าคุณรู้สึกอยากอ้วกจริงอ่ะผมมีถุงพลาสติกนะครับพี่หมอไหวไหมเนี่ยคุณสาธิตสมจริงไปไหนฮะผมนั้นไม่คุณยังไม่ได้เห็นภาพลองดูไหมครับ That was episode 12 of My Engineer. This was definitely a Ramen King and Frong and Sarah episode. And I'm glad they had this because they are the two couples now that need the biggest push for the audience to see where their relationship is going. Because the other couples have already cemented a relationship, whereas the other two couples have not. Though maybe on this trip, the last two couples will cement some form of relationship. I'm not sure, but we have seen, especially in this episode, the slow music and the looks at one another that it is heading in that way. I was starting to lose a bit of hope with Ram and King because King hasn't really shown any sort of feelings towards Ram, but it seems this episode that we got to see that he might be feeling things, especially because Ram is there for him and doesn't really say much, but he's just there for him, whereas Anna and Frong, he has seen Frong at his weakest moment and doesn't judge him on it, and he teases him in a very kind way. We are seeing a bit of an issue rise up for Bond. I think it's his own insecurities and maybe a bit of frustration with the relationship because Doom is so innocent. It's not probably heading at the pace he wants to, and maybe it's because it's his first relationship where he's really felt something for someone. Nice little moments of comedy. We randomly had the three young girls and their extension on what happened between Ram and King. We've gotten the twins, they were in it very quickly, but I think that was the point. There's not supposed to be in it anymore. We had a bit of the other couples, but they were rarely in it, and I don't think they needed to be. They were added, I think, just to have them in the show and sweet little moments, but they could be ignored for now. And then we have Ting Ting. Honestly, she is probably one of the best female characters in BL we've had. I think the actress does such a good job of being in that environment and making it funny, making it seem as if she's not out of place. But her getting frustrated because all the guys around her seem to be paying attention to each other when she's there is just great, because it is very much a male-male couple, and then she's there, but maybe her friend that she's always had with her, maybe he likes her, or who? I don't know. T? Maybe her and T will get together. I would like to see her with someone. This was more of I guess an arc for the two couples I spoke about mainly. Yeah, I think it was just to build up to what's to come. I think hopefully we culminate in a lot of loose ends being tied up in the next episode. It was just really to push a little bit along. I think this episode was just, as they call it, a filler episode, and that's okay. We don't need every episode to be intense. We did actually have King being hit over the head. Now, I'm not sure if that was the man's dog, so it was a tactic he uses to rob people, but at least we're seeing everything come together, and now we're on the trip, and obviously that's what we've all been waiting for, to see what happens here.